Napindot ko na giraray. Okay, sige. Sa usapang pamilya. Alim mo na ba kaya? Sabay na introduction eh. Sige, maray na pagkahapon po sa Gabos. Good afternoon sa Gabos natong mga paraantabay. Martes na naman. Dumog na Martes. Correct. Mauran-uran an sa tuyang apod gini aldowning Martes partner. Yes, oo. Apat sa ano nangun yan? 25 po kang 25. bulan ng Hulyo 2023. As in, mag-iribahan kita sa god alas 3 ning pagkahapon. Sabi ka ba? July. It's 25th of July. Hulyo 25, mga tugang. Hulyo 25, 2023. Yes. Kamusta ka, partner? Nangudto ka na lamang? Of course. Oo, ayun. So, sana di nakalingaw al sa tuyang mga paraantabay na dapat nag-enot na sinda partner sa pagkakan bago ang siesta o bago ining UP, di ba? Correct. UP. Usapang pamilya. Yes. Malipot-lipot ang panahon. Ano daw ang masiram gibuhon, partner? Ano daw ang masiram gibuhon pag arog ganing panahon na mauran-uran? Yung ano, maski sa panahon na ini partner, medyo nakikurious pa man kita kung ano talaga ang pigmamaawat as in gustong gibuhon kang pamilya pag arog kay ini ang weather, di ba? Sagin-sagin ka pa man nakakurious? Grabe. Masagin-sagin pa man. Matabod man ka mo tabi mga tugan. Matabod daw ka mo na si partner dyan. Pag arog daw kaning malipot, nakakurious siya. Grabe, ano, inintriga mo ako Nakakurious da siya kung ano ang so, magayon. ikaday na talaga. Ako nga ni, nag-aapot nga ni. Kung baga, ano ka na, muklat na. Ako nga ni, ako ang curious. Saan? Ako nag-aapot. Ako Okay. nag-aapot. Ikaw may aram ka. Wara. Ano daw ini si Kuya Eduardo Ray Ramos kung ano manangga, di ba? Ako may aram. Anong araw mo? Sa arog kaning mga malipot-lipot ang panahon. Masiram, magginatan. Yes. Ano Kuya Rams? Ginatan na may ano sago. Daw yung sago basta ginatan. Special lang yung ginatan mo. Naramduman ko ka ito partner. Arog kaning malipot-lipot ang panahon, mauran-uran. Ang pigluluto kan sa kuya na granny. Champurado. Wow. Yes. Iba-iba bagang luto kan champurado, no? So iba may ano, may mani, so iba may gata, 'di ba? May balot so iba. Champurado, bibabawan yan ki gata. Aram mo pinakamasiram sa champurado? Ano? Toyo. Toyo. Hindi ko pa na-try. Hindi mo pa nabalo? Hindi ko pa nabalo. Pag may champurado ka, promitos kang toyo. Mari pa, pakatapos ta, mahanap kita ng champurado. Iba pa akong saro pang dudumanon. Kung gusto mo, umorder ka ng champurado. Pag yaon na, apodon mo ako. Apodon mo ako. Nadangog nindo yan, Ika mabayad, ika nag-order. Pag yaon na, apodon mo na ako, makaon na kita. Una ko, ikang mabayad. Makaon lang. Ay, dai pala. Anyway, sige, maray na pagkahapon po sa Gabos natin mga paraantabay. Pwede po kamo mag-upload sa tong text line or ano ini? Contact number sa mga gustong makipag-istoryahan lamang ko yan na pagkahapon kay Kuya A and Ate Jan sa 0927-39-80955. Pwedeng man po sa 0938-891-5475. And of course, live kita sa ito yung Facebook page via DCGB News Online. Good afternoon kay Nasita and Sheila Santander and si Mallorca and si Madam Heidi Ordoña Bautista. And of Salamat course, po. si Madam LV Bora Bustamante watching man. Good afternoon po. Maray na hapon po sa Indo. Salamat sa pag-antabay. Siring man sa mga nakaantabay sa Indo mga harong. Thank you very much. Partner, papadagos palan kan gobyerno ang bagong pandok kan kampanya kontra illegal na droga.
Sigud po ini kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang bagong kampanya kontra ilegal na droga nakasentro sa community-based treatment, rehabilitation, education, and reintegration para mapugulan ang paglakop kan ilegal na droga sa mga apektadong komunidad. Kang nakaaging taon ipiglansar kang gobyerno ang Buhay Ingatan Drogay Aywan o BIDA program asin naitindog ang 102 na balay silangan reformation centers sa bilog na nasyon. Sinabi kang presidente na padagos ang siin ng paglaban sa sindikato kang droga, pagpugol sa mga ilegal na aktibidad asin pagrumpag sa mga operasyon kay ini. Ang mga dainin prinsipyo ng mga law enforcers sa sinibapang opisina o opisyal na imbwelto sa drug trade na bulgar asin na nakapagdimitir na sa pwesto. Dagdag pa kan pamayokan ehekutibo na dain niya tutugutan ang mga korupsyon asin incompetence o dainin kakayahan sa gobyerno. Iyon ang lalauman saro sa mga nagbutwa na mainit na issue asin development kang kasuod partner sa zona ni Presidente Marcos na magkakaigwaning bagong pandok ang kampanya kontra illegal na droga. Yes. Bako na so tukang takang inot baga nauso ang tukang iyo. Nata pala ina po ditong tok tapos hang. Tokang. Oo, pero after that sa administration baga, iyon ay ni so Buhay Ingatan Drogay Ayawan BIDA program. Pero sa irarom kay ni partner, kumbaga may mga ipigdugang na programa, naka-focus na ang administrasyon sa treatment, sa rehabilitation, integration, asin sa education na pwedeng itauduman sa mga personang na-involto sa illegal na droga. Yes, kadaklan man kaya kan mga user, dainin da easy kung ano ang epekto, long-term effect kan paggamit ning droga, pinagbabawal na droga. Duman sana sinda sa panandali ang saya, panandali ang aliw, yes. Panandali ang makalimutan ang mga problema na kinakaharap nila. Correct, oo. Usually, sa mga nagiging simbag talaga partner ka mga personang na-involved sa illegal na droga, dahilan sa problema, dainin da kigkaya. Minsan kahirapan, mahirap ka na nga, maanap ka pa gagastusan. Nako. Paghunanin da madali ang kwarta sa illegal na droga. So iba man dahil sa sobrang kayamanan, dahil nang maginibukan sa indang kwarta, ang problema nagkakaigwasin daning addiction, no? Okay. Oo, so kadakol baga ning mga kumbaga sa mayor talaga na problema partner sa lalo na sa laog kang pamilya. Iyo partner ang illegal drugs, 'di ba? Kasi kadakol talaga ning mga illegal na aktibidad na even krimen, 'di ba? Nangyayari sa loob ng pamilya na minsan ang rason po illegal na droga. Yes, no. Magayon ining pag-urulay-ulayan partner sa laog kan pamilya, no? Kasi sigun bagadigdi sa binasa tangon niya na pagkahapon. Nag-focus sa community-based treatment. Pag sinabing community-based treatment, kasabay dyan ang pamilya. Yes, oo. Yan ang pinaka-base, no? Ang pamilya ang pinaka sadit na unit kan community. Which is, kung ang kada saro or kung ang kada pamilya igwaning pagmakulog, no? Kung ang kada pamilya igwaning pagmakulog sa kada miyembro kan pamilya na imbwelto sa illegal na droga, madali talaga ining makukurtar. Di ba? Yes. Madali na makukurtar. Imagine kung pirang pamilya ang igwang Pilipinas. Kung every family igwaning, especially sa mga magurang, igwaning pagmakulog,
Gusto ko sabihin, pag may mapagmakulog ka, padaba mo Padaba. sa imong pamilya. Oo. You love your family. And that is given. Correct. Given yan na padabatan sa tuya na pamilya. And Abo data, tang makulugan, yes. abo tang mapariwara, abo tang makaduman sinda sa lugar na daininda gugustuhon balang araw. Correct. May pagmakulog, no? Tama. So ano ang gigibuhon, no? We would like to acknowledge the presence of our sige din na. Yung nuggets ko to, Los. Ano yan? Ay! Nuggets ko to. Oh, may ano? May merindalan siyang dara. May pangaran na dayan, partner. Day, may pangaran. Yaw niyo sa pangaran ko kayo, Mike. Insaymada. Naunambitan magirari sa pangaran. Ano? Ikan, di nga ni pipa taram. Ay, miss ko na iga ko yung Mike. Ala, inutro mo pa. Baya Zoom ini, baya Zoom. Zoom ini, Zoom. Okay, sige. Balikan ta itong topic ta, no? Tabaka lamang makitik an kada pag-iisip kan sarong Yes. pamilyadong tao or member of family. Kung kada pamilya baga, ano? Kung kada pamilya igwaning saro lamang, 2, 3, 4. Na talagang may pagmakulog. Na pag nakakahiling sinda or aram ninda na an nasaro sa mga miyembro kan sa indang pamilya imbelto sa paggamit ning pinagbabawal na droga, dai mo pagpabayaan. Di ba? Opo, re-reparuhon mo man. Dai mo pagpabayaan, bako ngayon, dai mo pagpabayaan na maubos. Dai mo pagpabayaan na malulong. Yes, oo. Kasi pag nalulong yan, ang apektado, pamilya man giraray. Correct. Papabakalon niya ang rep. Gabos na gamit mo, pinundar mo, mauubos. So, diba? television, papabakalon niya, pagkawara na siya pambakal ki droga kasi nagkakaigwaning addiction. Kung yes. daiman yan mapabakal, natakot man nga sa imo, tabaka nga anuhon nga ako ni kuya, ni tito or whatever, kung sisay. Kung dahil niya man mapabakal, mahanap ki paagi na magkaigwaning kwarta. Ganyan, kung ansarong adik-adik, nalululong sa droga, dahil na sa tamang pag-iisip, partner, malabo na matanggap sa trabaho. Correct. Malabo na matanggap sa trabaho and ano mangyayari? Maduduman siya sa illegal na mga gibo. Illegal na mga aktibidades. Maholda. Diba? Oo. Mahabas. For the sake na magkaigwa siya ng kwarta at the end of the day, para may pantusto siya duman kan sa iyang bisyo. So kung may igwa lamang, bako lang sa iyo ngayon, nagmamakulog ako. I love my family. Padaba ko sa kuya ng mga kapamilya. Pero hanggang taraman sana. Wala man sa action. I-actionan is Yes. anyone or someone sa kada pamilya na ma-action. No? Matauning aksyon, gigibuhon ang tama, gigibuhon ang sa iling niya na dapat nagibuhon sa mga kapamilya niya na imbwelto sa droga, whether pusher man yan or user man yan, somebody na magmamaliugot, somebody na magkakaigwaning kusog kibuot, na talagang mairo, na maihawas, mailigtas ang sa idang kapamilya na malulong sa droga. Siguro ko, bulan lang, partner, hahanap, ahagadon ta, or even pirang di maabot ki dekada, mawawara Pwedeng ang droga sa masolusyonan. community. Yes, kumbaga pagkamoot maggiraray. Sabi ni Gerald Gallianito, pag nasa tamang religion, magigiyahan ka ning marhay sa takot sa Diyos. Yes. Opo.
Kasabay na ito, 'di ba? Sabi nga, di kung talagang may takot ka sa mahal na Diyos, di ka man makakagibo ka mga illegal na aktibidades. Especially kung mabubugtak sa alanganin ang sitwasyon, asin kabugtakan kan sa indong pamilya, 'di ba? Gabos na illegal activity, pigbubugtak ta sa alanganin ang kung sistema ng mga imbelto dyan. Yes, opo. Automatically yan, alanganin ka dyan. Correct. Kaya nga na yan illegal. Yes, opo. Bako legal, illegal, illegal. bawal. Opo. Alanganin tulos yan. Correct, oo. Kaya naman partner, sabi mo nga, inaunambitan mo naman sa nasupagkamuot sa pamilya, di ba? Sa ruman sa pinagdataon taning panahon, lalo na ngunya na bulan ng Hulyo, ay yung pagkamuot sa tuyong mga gugurang, di ba? Pagkamuot sa lolo, pagkamuot sa lola. Yes, opo. Kang nakaaging partner, Domingo, ipinagselebrar ta ang Grandparents and the Elderly Day, 'di ba? As in sa mga masunod pang aldaw, kadakol pa ning mga aktibidades, 'di ba? Okay na, child. Opo. Makakaiba ta sa ibong na linya partner via Zoom. Miyembro kang Commission on Family and Life, kang Diocese kang Legazpi, si Madam Sheila Bulawan. Ate Shi, welcome po digdi sa programang Usapang Pamilya with Ate Jen and Kuya A. Okay. Ate Shi, good afternoon. Maray na hapon. Piga-alat-alat So, audio. video and audio ni Ate Sheila Okay. Bulawan. Ngunya na pagkahapon po, again, for the information of everybody, si Ate Sheila, saro siya sa mga, Miyembro kang Commission on Family and Life. and saro siya sa mga nagkapot kan programang Usapang Pamilya. Yes, oo, kang mga nakaagi. Yes. Oo. So kita, kumbaga kita mga ugbon na kita ni Ugbon kita ni Ate Sheila. Hello, good afternoon po. Yun wala pa ring Ayan. sound. Apo. Oo. Ayun. Nakamute Ma'am Sheila, nakamute ka po ata. Apa. Yan na. Okay. Hi. Ayun. Ayun, wala pa. Oo. Alat-alaton ta lang, ha? Ha? Nakamute siya, Chad. Nakamute. Okay, Okay na. Sige daw po, Ate Shi. Okay na po. Hello, good afternoon. Namati na ako. Yes Hello, po. Kuya. Agad akong audio kay Kuya Bonji. Akong audio. Hello, namati na po ako. Yes po, Ate Shi. Maray na hapon. Ate Sheila, good afternoon. po. Kuya A and Jen, hello. Nice to be back here sa DCGB, Ate Sheila. Ano? Oo. Gusto ko ta nga ni Magjan personally kaya lang adiun ako sa sa training. Naghanap lang ako ki area na pwede ako muna. Iyo po, Dulan. so for that, salamatan po Ate Yes. Sheila, no? Salamatan sa oras mo ngunya na pagkahapon. And sigurado dahil masasayangan sa tuya na pagkahapon ngunyan kasi dakulang bagay yan sa tuya na pag-urulay-ulayan. May kinaaraman po ini sa pagpadaba niya to sa satuya na mga elders. Elders. Diba? Ang mga lolo as in lola, di ba? Yeah. So, kay ba nata si Ate Sheila Bulawan? Anong taon ka po, Ate Sheila, po naging anchor kang Usapang Pamilya? 20 2012 to Okay. 2017 or 18. Uy, Grabe, more Pero it's than... almost 8 years din. Mm. For sure na miss ka po kan sa mga paraan tabay. Opo. Oo. Okay. Thank you. Ayan. Ate Sheila, ano po, madumana kita sa satuwi na pag-urulay-ulayan ngayon na pagkahapon po. Ano po ang igwa sa, ano po ang igwa sa family in life? May kinaaraman po sa celebrar kan sa tuwi ng mga Grandparents Day. Oo. Yeah. Ang Commission on Family and Life, igwa po siya ki saro din na programa na Catholic Grandparents Association. Catholic Grandparents Association. Ini pong association na ini, this is an international association. Actually, ang nagdara pa po dito sa tuya sa Diocese of Legazpi, kairi makaampo si Ate Brenda. Hello Ate Brenda. At Kuya Nonoy, mga lolo and lola na din bagasinda. Opo. Opo. So, kagaya kang tinarampo ni Jenny kanina, na kan Sunday, we celebrated the International Day of Grandparents and
elderlies. Mhm. So, international, meaning po, bako lang po digdi sa Pilipinas. Philippines, but international. Kaya, International Association po ang Catholic Grandparents. Mhm. So, kumbaga, igumang kita, Catholic Grandparents Association Philippines. Mhm. Kita. Okay. Okay. So, yan. Hindi po, is a celebration for the Catholic Church. Aram po din do, kung matatandaan po nindo ang Mother's Day, ang Father's Day, bako po siya declared talaga kang church, Catholic Church. Nakikisaro lang po baga talaga kita sa international celebration. Opo. Okay. Yan ano, see. But this Catholic Grandparents Day is really declared by Pope Mhm. Francis every fourth Sunday of July. Mhm. Kasi harani po siya sa feast day ni Saints Joachim and Saint Anne, Saint Joachim and Anne, who are the grandparents of Jesus. Mhm. Si Saints Joachim and Anne are parents ni Mama Mary, so therefore grandparents ni Jesus Christ. Mhm. Which pagsi-celebrate po ang sa indang feast day every July 26. Mhm. Fiesta po yan sa Malinaw. Wow. Sa aga. Kaya, Sa aga na pala. tomorrow po talaga yan. Kaya ang Commission on Family and Life, igwa po ki pilgrimage duman. Every year po kang na-introduce sa tuya ang Catholic grandparents, pinuunan po yan ni na Ate Brenda, kaya ito, nag-pilgrimage, may pilgrimage ang mga gurang. And not only the grandparents, kasi pag sinabi po grandparents, man gusto sabihin na senior citizens sila. Mhm. May mga bako pa senior citizen but still but grandparents already. Yeah, opo. So regardless of age, kaya grandparents and elderlies. Mhm. So itong elderlies, siya na po ito sa senior citizen pataas. Ang grandparents, so may mga early 50s na grandparents na pwede po sila digdi mag-member sa Catholic Grandparents Association. So sa aga, maduman po ang mga Grandparents Association, kang mga parishes, may pilgrimage po sinda duman sa Malinaw, na ma-attender po sinda duman kang concelebrated mass at 9 o'clock, yata yon. And which day po ako makakaiba kasi yaon po ako sa training. Nag-agad lang ako kinit na oras sa ganyan So kaso Sunday igwa kami po nag-celebrate kita diyan sa ang mass for the diocese kang Sunday na 8 to 9 AM. Igwa po kita man kang misa na nag-bless po ang mga padi sa gabos na parokya, nagkaiga po blessing to all grandparents and elderlies na yaon po duman sa misa. Nagabos po ito na parokya. And aside from that, igwa po kita mga activities sa sa parishes na igwa po kita 5 events na pig-preparar kan mga parishes. Oo. Na iko-contest po ito, i-judge me sa DCFL. I-judge kan DCFL core team. So, ano po itong mga contest sa parokya? Igwa po kita slogan making contest in Bicol. Slogan. Oo, in Bicol. Dapat binuo ini collaboratively with all members of the family about their lola and lolo. Oo. So, ang theme pa po pala sa Grandparents Day, His mercy is from age to age. His mercy is from age to age. Age to age. Ano pa, Ate Sheila? His mercy is from age to age. So, slogan contest po, sabi mo, family. Ano po? Ang mabuo. Para sa indang mga lolo and lola. Okay. So, maski, pagtatarabang-tabangan po kan bilog na pamilya. Opo. Yun. Basta entry ninda iyan. Okay. Sa parokya. So bako lang para sa bako lang sa matibay mag collaboration na inikan mga thoughts poon sa ama hanggang duman sa makuapo. Wow. Gabos may participation.
magtatarabangan, kumbaga, para duman sa indang mga lolo and lola, no? May pag contest baga, Ate Sheila, may premyo yan. Ay, igo po premyo. Cash prize. Wow. Wow. Siyempre may cash prize. Sabi ni po Kuya, kami kung dyan. araming intro na kami ni Jen. Sige po, Ate Shi, go Oo. ahead po. Ay, dapat aram nindo yan kasi nagkaiba pong circular si signed by Bishop. Nagkaiba po yan. Napig-anon siya po yan sa mga parishes. So aside from that slogan, igwa pa po kita ki storytelling Okay. contest. Ang storytelling contest in Bicol, magayon magbasa, experiences with lolo and lola Ayun. in Bicol. Oo. Kasi gusto mi po mailing duman, so ang legacy kang mga lolo and lola sa mga sa young generation. Okay. Ini po na storytelling, Ate Sheila, individual po ining iintrahan? Or Oh, pwedeng as family yeah, man? pero ang ano po ninda, ang representation parish pa din. Okay. Okay. So, oo. Siyempre, family pa rin iyan kasi maghahali pa rin yan, ang individual na yan, ali yan sa family. Okay. So talagang So may duwang categories po kami dyan. Igwa ki 7 years old to 13, Oh, okay. 7 to 13 years old. Kasi iba baga ang experience kaining mga aki-aki tama po. with their lolo and lola. Iyo po. Tapos igwa naman ki out to 12, 7 to 12, igwa naman 13 to 18 years old. Oo. Kasi Nag-iba ang- bihira na baga ang parang ang involvement o ang relationship na very close ining mga young ones, the ining mga teenagers with the lolo and lola. Yes. Totoo po yan, Ate Sheila. So, ngunyan na nahihiling minaman so kumbaga so inagihan mi ka ito. Very different na ang pag-ibahan kan lolo and lola kay ito. May mahiling ka pang mga makuapo na magluluwas kaibanan ng sa indang lolo and lola. Ngunyan garo, bihira na ako makahiling ki lolo or lola na inibanan kan makuapo na magpasyar. Oo, so magayon po ini tangani na mahiling man or so iba man ng mga teenagers, madadangog din da, mahihiling nida pagabot sa storytelling, mahihiling nida kung ano ang relationship na igwaan mga lolo and lola kay ito tapos ngunyan. Magayon magdangog kay ni partner Jen, ha? Oo. Tama ka dyan. Pero po dyan, Ate Sheila, sa mga aktibidades nindo after the celebration sa aga, sa 26, paano po maiisihan kung mga participantes kung sinda nanggana, di ba? Or kung sinda, igwa pa baka mo ning pagtiripon after that? Yeah, opo. Actually, ano pa lang ito, duwa pa lang nabanggit ko. Igwa po kami, another event is the Harana ni Lolo kay Lola. Oh, okay. Tapos, in Bicol. Tapos, Bicol song yan. Mhm. Tapos, grandparent and grandchild singing contest. Yon. Yan. So haraan na po Yun. original composition po ito or maski Yeah. revival? Mas magayon actually, dahil may mana alaagduman ki original composition, basta it's a harana. Harana. So, syempre, ni Lola, in Bicol. Opo. So, iyan po na mga entries, pig-submit po ninda iyan. Actually, nag-deadline po kami kasuhapon. Pig-submit na po ninda iyan na gabus po yan nasa Google Drive. Kasi siyempre magayon na sana naiiling nila lolo and lola na iwang arog an application using the computers. Opo. Kasi, dapat maisihan ninda na bako naarog ka ito na permi lang kita face-to-face sa selection or sa contest. Yes. Na igwa din kan the use of technology. Kasi ang members of the family dapat pigpapaisi din sila. What is happening now? Kung ano na ba ang yung mga style or strategy Opo. sa mga pa-contest. Yan. Tangani de man Hindi po maluma. i-judge mo po ini. Oo. Para bako siya behind ang Opo. lolo and lola. Bako Yes sila po. behind sa modern times. Tapos, i-judge mo po ini and sa July 30, yan po ang awarding me. Dumang po kami sa San Ramon Nonato, sa parish po where
si Father Dave Bramoso ang parish priest, duman po ang samuyang pagtiripon at ang closing program mi po yaon duman at 3:30 may mass po duman si Father Dave and duman po kami mag-awarding. That will be on Sunday, Can Ate Sheila. winners. Ano po? Sa Sunday, Apo. July Apo. 30. Mag-start po kami duman pagtiripon-tipon sa lunchtime. May agape kami. Tapos, ang mass, kumbaga culminating, is at 3:30. Duman na po so awarding of winners. Ayan. Okay, wow. Okay. So, ito po ang mga Cash activities. prize po sila, three winners ang sa muyang awardan. Ayun. Cash At, prize. good luck sa gabos na mga nakainta. Kasuhapon pala nag-deadline na, ano? O, deadline na kasuhapon. So, dahil na makakahabol. So, by next year, pwede naman sinda makahabol sa mga Yes, araw oo. kaya. Opo. Actually, parang ganyan mi pa lang yan nagibo na mga contest na yan. So, nag-start tayo kita. Yes, opo. Nag-start na kita na. Sabi, every year, gigibuhon ta na. Mas lalo madakol ang mairintra na kaya. Yes, opo. No? So, sa araw kaning activity, Ate Sheila Tabe, ano po ang nahihiling mong importansya? No? Ano po ang nahihiling mong importansya in case na mahiling kan sa tuya ng mga kaakian, mahiling kan bilog na pamilya, kumbaga marealisar an kagayunan or an ambag kan sa tuya ng mga lolo and lola. Ano po ang nahihiling mong importansya? Nata po ta kaipuhanan na igwa ka aning araw kaning activity. So, ini po kasi sa panahon bagangon yan, issue ini aside from the migration, issue ang presence kang elderlies and grandparents. Grandparents, okay lang. Kasi if aki-aki pang grandparents, dakulaon na tabang sa pamilya in Opo. taking good care of the young Opo. grandchildren. Ining elderlies, especially po itong mga yaon na mga maluya na, na yaon sa arong, they have to think that they are still members of the family that needing care and attention. Kaya kung wala po itong mga grandparents, wala po kitang roots. Dapat maintindihan po ini kan mga kaarakian na sinda ang kumbaga sa puno, sinda so ugat kang generation. Sinda so ugat kang generation na they have to listen to the stories of the grandparents. Sinda po itong nagigiya sa kan makakaisi ang present generation what really happens sa life, sa buhay kang mga nakaraan and sa present and of course their future. Kasi ang future maiiling ninda ang mga lola and lola ninda ngunyan, lalo na sa mga elderlies. Ano na sinda, yan ang life, the cycle of life, maiiling ninda iyan. Kaya kung without giving importance sa mga lolo and lola, pero milang sinda will live to the present. Wala sinda na iiling na the past and the future. Yes. Yeah, very important po ini. Oo, okay. And so mga magagayon na kultura as in tradition po nindo, if ever man na talagang nahihiling kang mga kaakian, mas na-adapt naman po kang bagong henerasyon, di ba? Opo. So baka lamang ma-save ta an future sa paagi kaning araw kaning mga activity kasi sad to say, Ate Sheila, may mga kita sa community sa luwas, may mga nagkakahiriling kita na mga sa mga makuapo, pag may pigsasabi ang lolo or lola niya, piguurulo ka na sa naninda. Yeah. O yung ano. Makamurumundo po baga, Ate Sheila, na medyo dainin na pigtatawanan ng importansya and words kan mga lolo and lola, which is iyo nga ni ang igwasindang words of wisdom. Diyan ka makakako aki mga words of wisdom sa mga gurang. Ngunyan sa mga bagong tubo sa mga kaakian, they look forward para sa mga idol sa naninda. Dapat siguro kung mamuklat sinda ang kung sisi ang dapat na i-idolize mo ining mga lolo and lola kasi sabi nga ni baga pabalik kapaduman pa sa nakamo, pabalik na kami. Diba? So dapat magsarabatan niya. Very importantly na duman sa nagpapaduma na din sa pagiging elderlies kining mga grandparents.
na may naiilingan sila ang mga aki sa indang kamarayan. Oo. Yung maturity and wisdom na pigsasabi na yaon sa mga grandparents and elderlies, dapat napapractice ito na concretize, authentic na nakikita kan mga kaarakian sa mga naggugurang and sa mga gurang. Kaya very important po talaga na magiging maray kita sa ang mga gurang ang naggugurang and nagpaparamilya lang yan. Very important po talaga na makawala magayon na legacy sa family. So that dai mapapabayaan kang young generation ining mga lolo and lola. Kaya baga ang sabi ng lolo ko, ang sabi ng lola ko. Diba? Bako na sa napuros, ang sabi sa Google, ang sabi ni Siri. Correct. Oo. Ang sabi sa Reel, ang sabi sa FB, sabi ganito. Okay lang kung ang sabi sa FB, but ang tinutukoy si lolo and lola. Yes. Correct. Diba? So, Yes. dapat nag-iiling sinda kaiyan. Kairak, ang generation, if wala na ilingan, na past from the grandparents. So Okay. kumbaga dapat magkaigwa talaga ning halaga so past sa sainda tangani na matawan nila din pagpapahalaga ang future. At Tama. kung Oo. daiman kitang And saan po yan nag-ali? Sa mga gurang. yes, opo. Oo. Sa mga Mama, okay, ma, roots talaga kang generation. masabi pag din ng pinahalagahan, sabi man kan mga gurang, magurang man kamo. Opo. Thank you. Opo. And may panawagan man po kami sa mga gurang, kung naggugurang na, mag-concede na naggugurang. Kumbaga ako naman po. Di ba? Sabi baga, Parang kaya po, may kasabihan kaya baga Ate Sheila na kalabaw lang daw ang tumatanda. Ha? Oo. Yung parang ganun, no. Kasi parang may mga persona na nag-eedad na po, Ate Sheila, lalo na pag naggurang na mas nagiging gitiilon din po lugod, 'di ba? Ito sa pig-aapod nanay. Na Pig-ulian na. ay iba pa ditong pikulian. Oh. But ini pong mga grandparents na dapat nagsi-self-pity. yes. They have to be thankful. Oo. Kasi this grandparenting is a gift from God. Correct. Because bako gapos nakakaabot sa stage kang pagiging lolo and lola. Yes, po. opo. Correct. Oo, kaya Parang makahangaon so mga persona na nag-eedad na halos uminabot sa sanggatos, 'di ba, partner? Correct. Grabe naman. Nakula ang sa indang ano. Bako sa napagbantayan kang kapamilya ang pag-abot sa sanggatos because they will be receiving 100,000. Bako yan. Bako dapat. Kundi alagaan si lolo and lola because they are very, kumbaga, gifted sinda ining mga families na ibang Opo. arog ka ini pala. Especially pag warang kamatian ang mga lolo and lola na bako man masyado pig-alagaan. Dakula ang baga po yan na Yes. na regalo kang mahal na Diyos sa ida na they Yes. enjoy the life kasi indang with their lolo and lola na halo yun. Pero naman po sa mga nag-iire lang din na mga lolo and lola, sarubang po ini yung panawagan kan mahal na Diyos sa tuya, sa mga pamilya. These mga elderlies na nag-iilang, they are needing the care and attention. Bako sa papabayaan. Kaya, kasi kung tutuusin kan mga aki-aki pa, kining mga lolo and lola, parents baga po sinda. Apo. Kasi indang mga magulang. Sinda ang nagparaalaga man kaiyan. Correct. Opo. Yes, Oo. okay. Kitang mga makuapo sa mga ake dahil sa napagpadarabao ng mga lolo and lola just because kang 100,000 pesos. At tamanon ta ngayon si lola, tangan na makaabot ngayong 100. Tapag nag 100 na ngayon 100,000 Mas dako ang man regalo, kita. 'di ba? Haling mo na bagay. Kasi they deserve talaga din love and pagkamo talaga, 'di ba? Yes. Okay, Ate Sheila, day na po kami ning kahaputan. Unless may mensahe ka pa asin may nalingawan po kami, go ahead po.
Oo. Gusto nila po manawagan po sa mga lolo and lola na to visit their parishes and to be involved in their parishes sa Commission on Family and Life, be a member of the Catholic Grandparents Association. And ini po mga Senior Citizen Association, gusto mo manawagan na sana magkaigwa po kay focal person on spiritual aspects sa inda. Kasi we are very thankful because the government have recognized the elderly baga, the senior citizen, dahil na-recognize ang sa indang mga rights, they are receiving benefits from the government. Pero on the other hand, kailangan po dinda ang spiritual aspect. Kaya sana po, igwa po kita ki collaboration with the church, especially yung mga Catholic grandparents and elderlies, na magkaigwa po ang sa indong asosasyon ki focal person on pastoral care. Yan. Para kami man, yaon po kami, the Commission on Family and Life, to give time kung kaipuhan po, and kaipuhan po talaga na maging permi kita na harani manalig sa mahal na Diyos. Prayers, kita po ang pigiiling kan mga kaarakian na nagdadara kang nagta-transmit kan faith. Kaya sa family, kaya sana po, yan po ang panawagan na mag-collaborate kita ang Senior Citizen Association and the Commission on Family and Life. Okay. Sige, thank you so much po Ate Sheila sa Very pagtao po ng much. oras sa programa Usapang Pamilya, and happy grandparents and elderly celebration po sa inyo. Oo. And happy feast day po, Saints Joachim and Anne, tomorrow sa Manlinao. Opo. Yes, okay? Thank you very much. Mga tugang, Bye-bye. Mga tugang si Ate Sheila Bulawan, kan Commission on Family and Life, kan Diocese of Legazpi. No? Sa mga makuapo. Lagi sa nakita kit-tiktok por sa mga crush nindo, mga pag-irling nindo. Okay. Iga para darangog sa nindo sa mga idol nindo, sa mga crush nindo dyan sa TikTok, sa Facebook, sa mga reels, sa mga video sa YouTube. Yes, dangugunta man ang sa toyang mga lolo as in lola. Yes, ara mo partner, ako sa edad kong ini. Okay. Bako pa man ako lolo. Oo, alagad. Bako pa man ako elder. Pero ang na-realize ko lang, saro sa pinakamasiram ka uron. Oo. Saro sa pinakamasiram ka uron, masiram pa sa jowa mo ka uron. Ang mga lola. Ang mga lolo and lola. Yes, opo. Kumbaga, ki mas matimbang pa pag-abot sa pagmati kung sindaang sa imong kaulay, di ba? So, tawan ng tanang importansya. Sabi nga na ni Ate Sheila Kasubago, dahil paghayaan na mamatian ninda ang self-pity para sa mga gurang, sa mga magugurang. Kung sisay ang may pinakapano na istorya, adal, wisdom, sinda po ito. Yes. And rumdumun taman, nakita mga bagong henerasyon, sinda ang roots, di ba? Sabi nga ni Ate Sheila, sinda ang roots kang generation. Kung kaya, kumbaga, dapat dangugunta sinda as in kamutan partner, di ba? Yes. Ano kahalagahan kang root? Kung daing root, daing stem, daing Yes. leaves, daing fruit. Oo. Iyo talaga ang Gustong ginikanan. sabihon, wara kita gabos digdi. Oo. Yes. Mabalik kita mga Okay. tugang, matao man kita ki oras sa tong root. Baka halian kita ni Ang satuyang root. Ini ang nagbubuhay sa satuya. Mabalik kita oras alas 2:46. An oras hatod sa Indokang para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Paraiso Beer. A taste of paraiso. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED
CCTV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Woolly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Everest. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott after work, inaya ng barkada, party o exercise? Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan? Pababakunahan! Para katawan ay laging win, healthy habits ang sundin. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cells. Masubukan ko minsan ako'y nasugatan na year dito sa aking balad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng Fulvic. Napakabilis maghilom ng sugat. Sa ramdam ko ay napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising, nakakapagtarba. Kung masyadad ko ngayon, ako nang pasipalayan. Gusto ko rin ko po, 6 na patahan na gulang. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women
planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Dedy Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asintarabangan Season 9. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonza here, EO Executive Optical. Love your eyes. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonza here, EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Hello ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Online o viral online ang videong ipighiras ni Connie Tantoy Badong kang barangay Buluang Bao, Camarines Sur kung saan mahihilingan sa iyang ina o lola na nagba-backflip sa swimming pool. Sa edad na 75 anyos, si Nanay Patricia mahihiling na kaya pa kaining mag-backflip. Dagdag pa niya na makusugan sa iyang ina dahil napatapos ang sa iyang 11 na aki sa paagisan na kang pagtinda ni mga gulayon sira asin paroy. Magatugang sa mga nakahiling po sa tong Facebook Live, si Nanay, 75 years of age, nakaka-backtumbling pa or backflip na pigaapon.
Also known as back tumbling po Back pagabutig tumbling. sa tuya sa Kabikulan. Grabe, 75 na. Ako nga, di totoo mag-back tumbling. ako nga, hindi ko din ang kaya. Si nanay, at the age of 75, Yes. nakakapag-backflip pa. Uy, grabe naman yan. Sa mga nakaantabay sa harong, nagbabak tumbling pa si nanay at the age of 75. Grabe ang kakayahan kang ina o lola, di ba? Kuya Bonds, kaya mo ba ini? Ako dahil ko na ni kaya. Dahil ko na ni kaya mag-backflip. Ano daw ang sikreto ni nanay? Oo, grabe. Imagine, 11 so aki niya partner, gabos na paaki niya, napatapos niya. Sa pagi sa nakampagtinda. Sa pagang pag-backflip. The best man, ano? Okay. Ano daw ang sikreto? Siguro ko, ang sikreto ni nanay, magkaigwang unsing aki. Pag nagkaigwa kang unsing, Ano daw kung kaya man, ini ni VP Henry, ano? pag diba? pag nagkaigwang unsing aki, at the Kaya age na. of 75, kaya mo pa mag-backflip? Kaya ta daw ini? Kaya. Dipe, 75 years, matibayin pa magtumbling. Kahilig mo na magayan. Ako nga mas kita gilid na pagtumbling. Di ko na, ano po gayan? So, will, day na. Di ko na kaya. Ako nga ni, mas kisaro, wara, day ko aram kung paano yan. Pero si Lola the best. Grabe, no? Gusto kong sabihon kayo ni, na mamantinir ang maray na kalusugan ka ning lola na ini. Yes. No? Siyempre sa tabang kan sa iyang unsing aki na day nararaot an sa iyang lawas. Correct, oo. And sa pagpadabang yan sa iyong mga aki and mga apo, diba? So, sa mga nag-edad na sobra na sa 70 o senior citizen na, ano po kaya ang kaya ninong gibuhon pangunya, Yes. diba? Kung day kaya mag-backflip, day po pag balaod ta baka mabari ang sa inyong likod. Sabi kaya ngayon ni Kuya, baloon da. Day po pag balaod, do not try this at home. Hazardous po yan, pagtumbling na yan. Okay, sige, the best. Good afternoon kay Sir Eduardo Ray Romoso. Warm well wishes to Ate Jen and Kuya A from Island of Phuket. Wow, nasa Phuket, Thailand. Same weather here without egay. Ingat ka mo dyan. Sige Thank po. you so much Thank you. po. No? As in, sa iba pa po na reaction, as in mga nakaantabay, thank you so much, partner. And si Ringman, ang rayaw na sa Indang Harong, mapaaram na naman kita. Mag-ibahan naman kita sa Webes. Sa Diba? Webes. Sa aga, negosyo time. Yes. Okay, nakaibata sa Lado Technical, si Chief Tech Ramir Tanay sa IT, si Richard Azores Astor. Ako po, si Kuya A. Ini man, si Jenny Matthew Balyaran, mabala sa pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangon ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.